Comunidade Aldeia Hermeque voluntariamente normaliza pedalam rode prevene inundação. Desastre naturais não acontece a Loron Hat Fulan Abril Liuba, estraga a comunidade Sira Neuma, Rosa San Hotu, Lunemos, comunidade Sira e a aldeia Hermeque, Suku Bukelelo, município Aileu. Sefi Juventude Aldeia Hermeque, Carlito da Costa Teten, afuina acontece desastre naturais ne, autoridade local, halo levantamento de dados, conaba desastre ne be acontece e aldeia ne. Mas beto agora, comunidade Sira, Sira Oketan Azuru, Husi Governo. Carlito da Costa Tutan, durante o governo, promete a tuhalo normalização da mota, mas vê tona fulan walu la realiza. Sim, a me preocupa ali a bedalang, né, vem a funda da Oxobo, comunidade do meio, né? A mota da lang, né? Acontece halo betama do ba comunidade do meio, né? A me preocupa ali o rei. A me rola iniciativa rasic, bolo jovem sira halo rasic, ho. Pronto, né, vem a me cria rasic. Parte do governo sira como halo normaliza, quando ia. So ia companheira sa honia hasanya hanuing ahori apoio nut kami normaliza bien. Representante familia afetado Martinho da Conceição Cardoso considera governo da Walune laia capacidade a tuzer equipamento pesado hori halo atendimento emergência bar desastre nebe acontece. Tamba hotse acontece tam fale mota tama nema kami ho hanuing kata label hu sigret par bestra kuma nebe ami ho hanuing rasik bolu malu be hal serbisu ne ami ra koila det material se ra be han se be kuak kuak char ne maka ami hoda pare ka fil fil ba kuma se dia 4 de abril uma kain lima mak hetan rai taman kono ami hasai de toliman stadu de lama ya poyu i horse kuma se faltan mos be tamang ma kaini da ne maka ami bol malo be hadia de kana sa safe de hose suku am bolu kera mai opes mos mai hare kera mes tambah itu lebih lah hakat liu nedu nami liu nafati usia mina sefi ali hasil suku mesti awak orang resultat dulu lah. Sesana mesin saya mesti mudah ni hansa be sana wancar ni piti wancar nami mudah ni. Mereka tu awak orang hansa atau istadu atau rekunes tuh mai per rekunes kuana ba right tamu melarun tomak nala. Tuir besar sound Yemen nota katak ia aldeia Hermeque. Familia kuaze uma kain sanulu nia uma hosasan hetan estragus no uma rua seluk hetan estragus total. Tambah rai hakui. Mas que nuné, família Hirakne, to agora se dá o que tan apoio o governo. Anicieto Leite, Dilma Sujeti, Ziemen.